Buonasera a tutti. Ciao fratama! Io mi chiamo Renato Cipolletta in arte Ruoss. In arte? In arte Ruoss. Aruoss. Ruoss. Arruost. In arte Ruoss. Può ripetere? In arte Ruoss. Tu state cazzo di capi che dice? E sono un ragazzo Ragazzo mo, non esagerato. che deve sfogare. Sfuoco, sfuoco. Allora, io mi domando e dico, io volessi sfogare le persone intorno, perché volessi tornare 50 anni a rete, ma non pure in me, perché stiamo sempre innanzi. Più innanzi siamo e più la vita si allonga. Ma che hai detto? Quindi volessi dire una cosa. E dice. Allora, se tornassi in rete 50 anni come quelle vecchie una volta, quelle belle guaglione, quelle belle signore, belle di pile, belle pelose, bella palamma. Ma che eri scigne? Quindi tu volessi dire, è inutile che, fa- che facete che la metta per depilate, a così non ricavate niente, Vabbè, qualche parrucchino ci può uscire. perché se andate innanzi niente facete, invece se tornassi in rete, che le belle femmine, che il bello bosco, Ma qua bosco? a tipo come che il bosco di capo di mondo, beh. Boschi capimondo, mezzo e cosce, ah. E troppo posto di facerette sanno futi sboscamente. Ci essere cose vicino a voi, perché non facciamo eh, come facciamo sempre? Ma sempre come? Come facciamo caso, come che l'attore non so come si chiama. Chi? Che l'attore era Chi attore? Rocco Giuffrì. Ma chi è su Rocco Giuffrì? Rocco Siffredi, casomai. Ma secondo voi, ma chi li prende? Ma che cazzo ne prende? prende? Sicuramente i capelli. Che io faccio la coppa a mano, chi lo fa sempre? eh, eh, Come fa? E fa una dote, ah. Ma mi dici a me, pure se va che bascia lì, sangue la colonna, ma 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 vedi il guaglione, vedi il nero, vedi il biondo, faccio pure io così. Ma dicetemi una cosa a me, ma chi che cazzo ne prende me? Lo sapevi che te ne meglio di te? È 23-24 centimetri. Ma boh, mi raccomando, arrivederci, ciao.